Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Kopi dong, Pak Haji, satu. Sebentar, Mas Bang. Saya ngantar pesanan Bapak Fatin dulu. Fatin, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Mie rebusnya dua ya. Ya, Bapak dan Ibu tunggu dulu ya. Saya ngantar pesanan Iya dulu. Pak Haji. Saya aja ngantar Pak Haji. Jangan. Masa Mas Faang yang antar sih? Gak apa-apa, Pak Haji. Kenapa saya tidak diterima di sini? Semua nerima kok, Bang. Tapi saya tidak merasa begitu. Dengan senang hati saya nerima Bang Kirman. Si Mama betul. Iya, Sebentar kita makan bareng ya. boleh. Kenapa Bang Boski? Bang, kenapa? Kelihatannya lemes begitu, Bang. Itu tadi ada yang pesan banyak layangan, nah. Saya tunggu-tunggu dia belum nongol-nongol juga. Emang ini kagak bilang apa ya? Bakalan balik lagi kapan? Nah, itu tadi dia bilang dia mau pergi sebentar, nah. Ada yang dia mau beli, nah. Oh, mungkin dia lupa kali, Bang. Ya, barangkali, nah. Benar-benar sial, nah. Hari ini saya tidak dapat rezeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, Boski, gimana dagangan hari ini? Ya begini-gini aja, Bang. Kenapa nih muka kusut? Nih, Vi, ada orang yang mau beli layangan Bang Boski. Belinya banyak. Pas sudah di-pack nih, diboxin sama Bang Boski, orangnya nggak datang-datang lagi. Siapa yang beli? Saya tidak kenal, Bang. Cuma orangnya tuh tidak tinggi dan juga tidak terlalu pendek juga. Dia kulitnya bersih. Ah, ada lagi tanda yang paling saya ingat itu. Ada tai lalat nah di sini sedikit. Wah, bener-bener si Ismet nih. Bentar ya, gue tinggal dulu, ntar gue balik lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepat. Sabar, berat ini. Yuk, cepat. Ah. Kleng, buruan yuk, Jan. Berat ini. Mas Katrok, Mas Kampleng, bentar. Aduh. Siapa ya? Deh, deh, deh. Brosnya bagus banget, begitu dipakai gelap, menter. Bule jadi berasa kayak Miss Universe perwakilan daerah konflik. Apa souvenir pernikahannya bros aja ya? Hah? Souvenir buat nikah? Siapa yang nikah? Gak tahu gua. Siapa yang nikah boleh? Iya, boleh. Mak Tona. Mak Tona. Nggak usah mancing. Ayo jelas Bule Wiwi yang mau menikah. Apa? Nggak apa-apa, Bule. Kok muka kalian begitu? Kalian nggak bahagia kalau Bule bahagia? Saya boleh. Beta sama Katro, beta bahagia. Boleh bahagia, kotor bahagia. Iya, Bule. Apa ya? Iya. Ya. Cekis. Mbak. Ya. Ini berapa? 20.000. Tak ambil. Tapi satu dulu. Ya. Bule, tadi Bule bilang waktu itu tukang buah, katanya uangnya udah habis. Ini kok nawar, Bule? Ngomong nggak usah kenceng-kenceng. Kalian berdua habis nelen sound system po piye? Ngomong kok kenceng banget. Ini tuh namanya seni berbelanja. Percuma Bule ngomong sama kalian panjang lebar, kalian nggak bakalan tahu. Ini tuh adalah ilmu-ilmu dasar persopingan. Nggak usah batek. Bungkus, Mbak. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Kopi dong, Pak Haji, satu. Sebentar, Mas Bang. Saya ngantar pesanan Bapak Fatin dulu. Fatin, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Mie rebusnya dua ya. Ya, Bapak dan Ibu tunggu dulu ya. Saya ngantar pesanan Iya dulu. Pak Haji. Saya aja ngantar Pak Haji. Jangan. Masa Mas Faang yang antar sih? Gak apa-apa, Pak Haji. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ismet. Waalaikumsalam Bang Opi. Gua lihat dagangan lu makin laris aja ya. Alhamdulillah Bang Opi. Gua rasa sih lu bakalan jadi pengusaha besar. Amin ya Allah. Punya banyak cabang di mana-mana. Amin ya Allah. Tapi lu nggak demen lihat orang lain sukses kayak lu. Lu ngerjain Boski. Enggak Bang Opi. Lu tahu kan, hukum berbohong itu dosa. Jadi gua tanya sekarang, lu ngerjain Boski? Tapi dia duluan yang ngerjain saya Bang Opi. Terus lu bales. Iya. Kebangetan lu. Ada-ada aja kelakuan kayak bocah. Astagfirullahaladzim. Bule? Bule kok banyak banget toh, Bule? Shh, nanya lagi. Tadi pagi kan kamu sudah tanya dan Bule sudah jawab. Nyun sewu, Bule, maksud Yanti, apa ini ndak kebanyakan, Bule? Apa ini ndak berlebihan? Lah itu, kamu tahu ndak bedanya belanjaannya Bule sama pertanyaan kamu? Apa, Bule? Kalau belanjaannya Bule bisa habis. Kalau pertanyaan Yanti? Nggak habis-habis. Bule kan sudah bilang, Bule akan mendedikasikan waktu Bule untuk memasak masakan yang ditujukan bagi Pak Yusuf dan Mbak Biba. Lagian kalau ini nggak habis bisa dimasukin ke kulkas. Oh, atau jangan-jangan kamu mau Bule masukin ke kulkas bareng sama sayur mayur ini? Nggak, Bule. Nggak usah cerikis. Korban diduga stres karena mengalami masalah asmara dan saat ini sudah ditangani oleh tim medis rumah sakit. Dok, boleh jadi kepikiran sama wanita pasar itu. Kalau wanita pasar itu tahu Pak Yusuf lebih memilih Bule daripada dia, dia bakalan stres kayak berita di radio itu ndak ya? Nyun sewu, Bule, menurut Yanti apa ndak sebaiknya dipastiin dulu? Takutnya... Apa? Bule harus mastiin apa lagi? Hah? Udah jelas Pak Yusuf itu lebih memilih Bule daripada wanita pasar itu. Semua tanda-tanda sudah mengarah ke Bule bahwa Bule lah pemenangnya. Ah, kok kamu masih meragukan cintanya Pak Yusuf sama Bule? Shh, udah usah batin. Ah, kok diem aja? Ayo bantuin Bule. Maafin Ismet yang udah ngerjain situ. Dia nggak beneran beli ya, emang Ismet yang suruh. Oh, Bang Opi. Ngapain lu di belakang gua? Takut. Lu yang salah, lu yang tanggung jawab. Lu. Terus bagaimana ini, Bang Boski? Ya sudah, kau usah maafin nah. Saya juga minta maaf, sudah ngerjain kau nah. Nah, nanti saya omong sama Pelongo untuk kasih kembali kau punya pulsa nah. Iya. Iya Bang Boski. Terima kasih. Nah, gitu dong. Sekarang udah beres ya? Iya Bang. Udah mulai sekarang kagak boleh ada jail-jailan lagi. Allah kagak demen orang yang jail-jailan. Kagak boleh ya? Iya. Ya udah maafan dah. Ya sudah. Kenapa? Sakit. Hah? Cengeng sekali kau nah. Playboy cengeng. Aduh, sakit sekali. Aduh, tangan gue kayak mau copot, Pleng. Pleng, pijitin gue, Pleng. Hei, enak sekali. Cuma Ale aja yang capek. Beta juga capek, Katro. Tapi ngomong-ngomong nih, beta bingung dengan dalam pikiran Bule tuh. Isi apa ya? Mana gue tahu pakai nanya lagi. Kok bule? Tapi ngomong-ngomong, bule mau nikah sama siapa? Itu dia, gue juga gak tahu. Dari tadi gue nanya nih sama hati gue, mau nikah sama siapa? Pakai nanya lagi lu. Ah, dia mau nikah sama siapa ya? Bro, antum berdua tahu dari mana bule?